Naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Nar heugar jawrluf-eu saqlaq hawr nae, Kalizaq armur aqyuif aqtsu, heugar kharkawv luf-eu Kalizaq armur tafluf-eu sanqma tser yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma lawr. Iqnan muiq-eu aryamq heuzaq-anr bae guiqlanq dawqmaeq lar laer kurgaq keuvnaeq laf-euq lawr. Heugar maeqhu paw aqduimaf nae hawdzeur ghae-euq narhaq dzeur ghae-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq yawdoer muiq nga. Aerkhawf dawqpaeq dawqkur nar-aq, iqnan-aq, Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu jeq-anr taf-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf damq-eu laer aer-eu garkawv-anr bae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq laeqhmq taq-euq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nar ngar ngaeq-eu aqkaq dawq-anr bae maqsiq nya-eu ghawqmya jeq jawr nga arlawq, ghawqmya ghaq jawr nga. Heudeuq-anr nar, maqpar ghaenya nga. Aqjeq mirnae nar, ngaq-anr jir aqkaq dawq-anr nae ngeur mqnaeq nya nya arlawq. Yawqghaq deuq siqnya-eu dawq ngaeqnya lawnmr khawfni maqsaq ngar lawr. Teumirnae, laer garkawv uqdzan lof taq-awr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni damq kar-eu laer, heunar garkawv uqdzan ma. Miqyaer dawq-anr tsaqni damq kar-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, damq gar nae Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqni damq-eu jav-eu mirnae dovlar-euq dawq pyeuf mae. Mrluf gar nae Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqni mrluf-eu mirnae dovlar-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aqduimaf aqkaq nar beu hawshuif dzaq-eu laer teudawq maqanr nar beu maqjir lof dur nya lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-aer heu Eqdeq 30 nae tiqpar khof yar 21 khof yawkaq-anr bae aqjox dzanr-aq laer, jirgar dzanr gar-anr bae haw-ir nae maqpov mawrnya aqyuif aqnyir deuq. Tiq-aer, khof yar 21 khof 11 siq bala keuvlar ngae hawr nae, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq nae Miqyaer-anr guiqlanq-anr huiq khof-eu maqngeur nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu siqbae bae le arsiq damq-eu bawq-aer heu janr-euq mae. Teumirnae, ardanq bae-aer nae janr-eu deuq hawr nae iqnan aqdui janr-euq heu durler mir-a lor laer ciqcaev-awr nae maeq-eu laer laeqhmq taq-euq ma. Ngaq-euq maeqnan tiqpov bi-aer caw mawf nya. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni damq kar-eu laer aer-awq siq. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni damq kar-eu. Aqcawq-anr bae aernaeq-eu maqpyeuf ni yawqhar yawqha aer kar-euq de. Damqluf gar nae mrluf gar nae Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaqni damq-eu teu ghawqmyani jav-eu mae. Aqdui damq-eu aer-eu maeqshi paw jeq ghofkhof lar-awr nae, Miqyaer zaq pyeuflar-eu maqngeur nar kakhof jeq aer garkawv-anr bae aqcuiv cuiv aer keuvler-euq nar, jan-eu teu jir ni kharjan maqjan jan-anr nae kakhof jeq janya maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer-euq dawq-anr jantsaq-awr nae taef-aer za-eu jeq pyeuf-eu lof-aer, damq-eu heu jir ni damqtsaq-awr nae taef-aer nuisar-eu khof mae. Damqtsaq-awr nae taef-aer guiqlanq pyeuf-eu mae. Kharjan maqjan jan-anr nae kakhof jeq maqza nya-eu lof-aer, khardamq maqdamq-aer damq-awr nae khawf guiqlanq maqbaw-a laer aernaeq mawf nya. Teumirnae aqdui iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu maqngeur nar Miqyaer dawq narhaq-eu laer bae-eu aryamq lafkhoer, ardanq bae-eu Jarlif ardeuv Dawqdaq yawhuiq 3 yawzaq 9-anr gui-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Dawqdaq yawhuiq 3 yawzaq 9-anr bae haeq laer boftaq-euq mae. Nawq-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu keubae baele-euq mrkar sarkar deuq damq-eu lafkhoer Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr ghawqmya jeq nae taqhuiq taqmawr nya mae de. Aerkhawf, aqdir aqmar Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr-eu teu aqjeq nga laer aernar, aqdui-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu keubae baele-euq jeq Miqyaer-anr damq-eu teu, Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr jeq pyeuf-a laer aer-eu mae. Iqnan, heugar murtsavleu Kalizaq armur lafkhoer gawqluf-eu deuq lawr, yawqghaq navluf tiqghaq tiqjeq tiqjeq-aq yur nae damqlar-euq dur laer jan ma de. Ngar sharnoeq ngae, heukur bae jawr-eu Kalizaq deuq tiq ghaq maqjawr jeq ngaq gar-eu teu lafkhoer. Jawrluf jawrluf maqlor, jawrluf maqlor. Kalizaq armur deuq jawrluf maqlor gar-eu teu lafkhoer. Jawrluf-eu maqsiq, jawrluf maqsiq nga de. Aqdui Kalizaq armur Miqyaer jaceuq-eu bawq-iq janr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu garkawv nar tmq mae aqyuif aqnyir deuq. Bawq-iq janr-eu gharduq armyav gar kur-eu laer, armyav ghaq kur-eu laer, aqgeu gar guiqlanq dawq bimaeq kur-eu laer, bawq bawr bawq-awr nae, aqcawq daqyan deuq laer bi narhaq. Daqyan deuq jawr nae narhaq-eu deuq mae, mawrgaq naq-euq gaq tiq ghaq maqjawr-a. Yawsanr deuq lawr. Nar yawqha ghaq can nar mur-aq yawqgar yawq-ir ngae parya narhaq nga nae, yawqha ghaq can jawrgar daqyan deuq-ir ngae jawr ya narhaq nga nae, nar maqcan deuq lawr nae, maqcan deuq teu tiq ghov khov lanni, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu bawq-iq janr garkawv bae maqcan-ir-eu daq, khoernae tafler garkawv heu maqya gaq. Aqjeq mirnae nar, yawqha jawrgar janr ngae daqyan ha-eu lof-eu jeq janr lof-eu jeq janr lof laer ghae mirnae guiqlanq sar ya maqjawr nya mirnae. Teumirnae, iqnan-aq, jawr-eu deuq narhaq-awr nae maqjawr nya-eu deuq-anr bae janaeq-ir de. Pyurshuir Yeqsur myawqganq hawr-eu arsiq arluv damq-eu teu Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr jeq pyeuf nga laer aer-eu mae. Tiqkawv tiqkawv damq nya le laf, yawqha sarkeuv le ngae damq nya le laf laer aqdui damq-eu jeq loq mae aqyuif aqnyir deuq. Nyiq dawq tiqdawq nar, aqdui Miqyaer-anr bae damq ngae, Miqyaer naeq-aer maqcae ni damq-eu jeq pyeuf-eu jeq loq nga. Miqyaer naeq-aer cae-eu laer aer-eu teu nar, aqjox aer mawf-eu nga laer ngeur nar, Miqyaer damq laer aer-euq lof-aer maqdamq teu Miqyaer naeq-aer cae-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer damq laer aer-euq lof-aer maqdamq teu Miqyaer naeq-aer cae-eu jeq pyeuf-a. Ngar khar damq mawf lof damq nya laer, nawmaf Jarlif yawoer dmq bae hawghae ngae, Miqyaer bae damq ler-euq gar nae, Miqyaer aer-euq lof maqdamq ni yawqha khar damq mawf lof-aer damq-awr nae Miqyaer nae maqha geuf gar khawf teu ghawqmyani yamawr-eu mae. Tov-aer nar, aqdui Miqyaer-anr maqcae ni damq-eu laer aer-eu teu, aqjox gar aer-eu nga laer, Maqlaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 8-anr bae haeq laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr maqcae ni damq-eu garkawv aqjox aertaq nga laer ngeur nar haeq laer aertaq mae. Ngar nawmaf-anr narhaq nya. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq myawq-anr caegeuf-eu tsaq taef-a lor. Maqtsaq-ar. Aerkhawf, nawmaf ngaq-euq myawq-anr caegeuf luf mae. Aqjox-aer caegeuf luf ta laer nawmaf aermawf taef-a. Tserbymr tiqbymr damq-eu hawr-eu nuijeq damq-eu deuq-anr tafler-awr nae, nawmaf ngaq-euq myawq-anr caegeuf luf mae laer-eu. Tiqpav na deuq Jarlif-aq tsawrjeuq daef laer khawf aer-eu mae. Tiqpav na deuq Jarlif-aq smrkhoeq laer khawf aer-eu mae. Aerkhawf nymq-mr heugar arnan yaqdov laf-eu deuq-anr nar, cae-eu laer caegeuf laer aer-eu deuq laer ngeur taq nar lawr laq. Maqmaer nar tsawrjeuq daef aer taq yawqha-euq maqngeur gar aqcawq-anr myawq-awr bae caegeuf le gar nuigeuf le gar aer-eu mae. Miqyaer nae taf-eu jeq-anr bae maqbif maqdamq-eu teu Miqyaer nae cae-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae iqnan gar aqduimaf gar jawrluf yawqghaq navluf Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer ngae teu mae. Miqyaer aerlof-aer damq nya lor laer aer-eu aqjeq mae. Miqyaer aerlof-aer maqdamq luf le laer ngeur nar, Miqyaer-anr taqhuiq-eu tsawrhaq khawf maqngeur. Hawr-eu Miqyaer nae cae-eu tsawrhaq khawf pyeuf-a. Nawmaf-anr bae narhaq ma de, Miqyaer hawr tsawrhaq laer cae nar aqgeu ghaq ler tsaq-a. Khaqlo laer ya-eu laer cae cae nar pav-ir-eu aqjeq-a. Khaqlo, ngeur mae-or. Maqngeur aqyuif aqnyir deuq-or, khaqlo-anr ya-eu cae cae nar ya-eu pav-ir taef mae. Miqyaer hawr nae tsawrhaq cae-aq, tsawrhaq maqghaq ler-a tiqjawr Miqyaer ghaq ler. Aermawf-eu nar, aqdui Miqyaer naeq-aer cae-eu laer aer-eu taq guiqlanq maqbaw-a. Dawr pyeuf-a, yaqkhaer ya-eu jeq naeq-aer taf-a laer heulof-aer aermawf-euq mae. Miqyaer-anr damq-eu laer aer ngaejawr, heugar nae tafler-awr nae, Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq zaqdeuq lawr, aqdui yawqghaq navluf ngar nae, yawqhar yawqha Miqyaer-euq zaq ma laer hageuf taq-eu deuq lawr. Miqyaer-anr bae damq ngae, Sanqpaq Yeqsur garkawv nyiq kawv daeqdzaq nae aertaq. Lurkaf yawhuiq 20 yawzaq 25-anr bae noeqtaq kar-eu arlawq. Lurkaf yawhuiq 20 yawzaq 25-anr bae aer-eu nga laer ngeur nar haeq laer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq Sanqpaq Gaersaq-euq myawq Sanqpaq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawq heudawq nar nar, Kali-euq zaqlanr pyeuf Jarlif jawrgar tiqghaq maqtaq ni ngaeqkeuv ler-awr nae maeq-eu dawq pyeuf le, heugar maeq mawf nya. Heugar bi gaq mawf nya. Aqjeq mirnae nar aqduimaf Gaersaq-euq myawq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aer-eu teu aqjeq-anr aer-eu laf laer maqsiq nya. Maqsiq nya-eu baqdanae kharmr mawf lof mr-awr kharjanr mawf lof janr mae. Gaersaq laer aer-eu taq mirkhanq-anr uvlanr sanqpaq-anr bae aer-eu mae. Noeqtaq kar-eu de. Gaersaq aertaq Sanqpaq Gaersaq aertaq mirkhanq-anr uvlanr sanqpaq-anr bae aer-eu mae. Nymq-mr aqduimaf ya aernar mirkhanq-anr bae uvlanr luf sanqpaq nar, gar aqduimaf siqnya luf-aer sanqpaq 10 ghaq tiq ghaq laer khawf aer-awq. Maqngeur nar mirkhanq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq laer khawf aer-awq. Sanqpaq Gaersaq-euq myawq Gaersaq-anr bif-awr, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aer ngae, aqduimaf smrdawq yanoeq taq-a. Aqjeq aer-eu laf laer, Gaersaq-euq myawq Gaersaq-anr bif-awq laer, Miqyaer-euq myawq Miqyaer-anr bif-awq laer aer-eu teu, ardawq bae-eu dawq, sanqpaq-anr bae dovnaeq-eu, sanqpaq-anr bae armawf dov-eu teu, nuimyaq lawr, armyavni dovle, arnavni dovle laer aer-eu teu aqdui jawrpaw nae maqtser nya nga. Sanqpaq-anr bae armawf dov Sanqpaq-euq yawsanr khof khar aer caev taq lof-aer yadov ler-eu nga. Yawjeq majeq 100-anr bae 7% nar, khoermyav bi yadov ler nga. 5% taef-aer dov-ir nae maqgeuf nya nga. 10% dov-ir nae jir maqgeuf nya nga. Gaersaq-anr bae dov. Aermawf-eu nar, aqdui Miqyaer-euq myawq Miqyaer bif-eu laer aer-eu teu, nuimyaq teu mq aqdui maqtser nya nga. Miqyaer nae aertaq lof yageuf nga. Aqmeq. Sanqpaq Gaersaq-anr bae dov-ir-eu myawq khoer Sanqpaq yawsanr khof aer caev taq lof-aer yadov ir-eu lof-aer, aqdui Miqyaer-anr bae bif-eu damq-eu teu jir ni Miqyaer nae aer caev taq lof yadaq nga. Uqdzaeq maqngeur, teu-ir maqngeur nga. Nyiq dawq tiq dawq noeqtaq gar-eu, Gaersaq-euq myawq bif ngae, aryaq gordzaeq-eu, awqdzaeq-eu yawhuiq yawmanr maqtser nga. Yawzaq deuq yadov lof-aer yawhuiq deuq jir yadov nga. Tov-aer nar, Miqyaer-euq myawq teu, Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer-eu teu, yawhuiq yawmanr keuvler-euq nar maqdamq khawf-a mae laer maqngeur nga aerkhawf-eu jeq. Saqlaq saqlaqma keuvler-euq nar, Kalizaq aqlur aqyuif aqtsu keuvler-eu nar, baqdaq maqbaq mae laer maqngeur nga. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer yamr diq-eu zanrdawq pyeuf nga. Pu lafkhoer bawlawr keuvler-eu deuq, sanqpaq-anr bae kawqdov maqloq-a, armawf dovnaeq maqloq-a laer tiqghaq maqjawr nya. Dovnaeq maqloq-a laer aer-eu nae mirkhanq khoerkhanq-anr maqpar yajawr ghae mae khoer-aq. Aermawf-eu nar, yawhuiq maqaer, yawzaq maqaer, aqyawf tiqkawv lof diq-eu nga. Sanqpaq Gaersaq-anr bae dov-ir-eu myawq khoer diq-eu lof-aer aqdui Miqyaer-anr bae damq-eu jeq jir ni, yawqha aryaq arnavni gawrler arnavni huiqler-euq khawf, tiqkawv lof-aer yadaq ma laer aer jeq pyeuf mae. Gaersaq myawq Gaersaq pyeuf-awr, Miqyaer myawq Miqyaer pyeuf-aer, smrdawq tiqdawq noeqtaq kar-euq. Sanqpaq-anr bae armawf dov-eu khoer, smrmuiq muiq-eu irsaq saq-eu nae maqbaq aqyuif aqnyir deuq. Smrmuiq muiq-eu tsawrhaq dov lof-aer irsaq saq-eu tsawrhaq jir yadov-eu mae. Aermawf-eu-aq, Miqyaer-anr bae bif-eu, Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer-eu teu-aq, smrmuiq muiq-eu mirnae damq-eu taef maqngeur, irsaq saq-eu mirnae maqya damq maqnga. Yawqghaq nav tiqkawv lof yadaq ma. Aerkhawf tiqmq noeqtaq kar-euq. Ghawqmyani za-euq ghaq nar, ghawqmyani za-euq lafkhoer nae yurdov nae damq ler-eu mirnae, uicuiv taer za-euq ghaq nar, uicuiv taer za-euq lafkhoer nae yurdov nae damq ler-eu mirnae, tsawrhaqzaq pawnae haw-euq nar, smrmuiq muiq-eu deuq damq nya dzaeq-eu dur-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zanrdawq pawnae haw-euq nar, aqyawf tiqkawv taef aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae, sanqpaq-anr bae dovnaeq-eu pyur khoer yawjeq maqjeq tsawrhaq tiq ghaq tiq khof tiq lavbaf pov ya-euq nga. Tiq lavbaf pov ya-euq gar, 7 muir baf dov-ir-euq nga. 7 pawv se mirnae lawr. Irsaqzaq tiq ghaq tiq khof khof lanni tiqpar baf pov ya-euq nga. Tiqpar baf pov ya-euq gar, 70 baf dov-ir-euq nga. 70 baf hawr nae 7 muir baf aqgeu myaqdzaeq la laer aernar, 7 muir baf myaqdzaeq mae laer yawqghaq nav aerlar-eu mae. Aqjeq mirnae, 70 hawr nae 7 muir, 7 muir myaqdzaeq mae laer maqsiq nya le laer mr nar, khoerghaq maqbyan ghae-eu. Uqduq irnmq maqbyan ghae-eu gar khoerghaq lawr. Aerkhawf, yawsanr khof pawnae hawghae laf ngae, aqyawf tiq muir zaq gar 70 dov-ir-awr, 70 meuq-anr ngae siq yar nga arlawq aerlaeq nga. Tiq muir zaq gar 70 dov-ir-awr, tiq lavmya gar 7 muir dov-ir-euq khoerghaq, aqgeu ghaq myaqdzaeq la laer aernar tiqkawv aqyuif aqnyir deuq yawsanr khof pawnae haw laf ngae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tiq yar-anr bae-aer 7 pawv se dov-ir-euq khoer tsaq-eu taef mirnae. Iqnan Miqyaer myawq Miqyaer bif-awq, maqngeur nar Gaersaq myawq Gaersaq bif-awq laer aer-eu taq, Miqyaer aqdui-anr myavpyawq huiqnyir maqtser laer toeqmaeq naeq-eu sarkir tiqjeq pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr bae damq naeq ngae, ngar yawshaq shaq nya laer aqcawq lof maqdamq nya laer nuima cawv maqloq-a. Nawr armyavni za le laer khoermyavni za-euq lafkhoer nae yurdov nae damq ler-euq nar, aqcawq tiq muir tiq sae tiq lavza-awr nae yurdov nae damq ler-euq lof-aer Miqyaer bifsiq tiqkawv taef mae. Aerkhawf garkawv nar aqgeu nga laer ngeur nar, tsawrhaqzaq dawrpaw nae haw ngae, myaqdzaeq-eu deuq baoq zmq-a. Tsawrhaqzaq dawrpaw nae myaqdzaeq-eu deuq jawrduq yurtaq-awr nae, tsaq-eu maqtsaq-eu maqtser mrni mrluf-eu deuq yamawr-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq maeqshi urler-eu laer aer ngaejawr, Lurkaf yawhuiq 20 yawzaq 25-anr bae Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu dawq heudawq-anr bae aqdui smr jeq yawma ma laer noeqtaq aqdir nar, oeq jeq javlar tiqjeq nar arjeq-aer kan nga arlawq laq. Aqkar yaer taf-eu saqlaq ngaq-anr bae kur nar mr nga pov maeqlar ma arlawq laq. Oeq jeq javlar tiqjeq nar arjeq-aer kan mirnae tiqgar jir maqmaeq haw mirnae lafnyir paw nar maqngaeq nya nga siq. Garkawv yawhuiq-aq gar heu nar lawr. Smr jeq heu noeqtaq kar-euq, Sanqpaq-anr bae armoq dov-ir-eu khoer, yawmyaq yawtsuif armyavni laer nanqmyaq khoer aqdui maqtser nya nga laer, ghawqma-ir janrtaq-euq lof-aer yanrsanr khof jav-eu lof-aer yadov-ir nga laer, khoerlof durni Miqyaer-anr bae bif-eu aer teu, Miqyaer-euq yawq aer teu, yawqha jawrpaw nae armyavni, arnavni laer teu maqtser nya nga laer Miqyaer nae aer-euq lof-aer yadaq ma laer ardawq bae hmq hmq noeqtaq ghaq nar, nyiq hmq tiq hmq, saqlaq saqlaq ma keuvler saqlaq lof keuvler-euq khawfni, tiqjeq maqkeuvler ni jawr-eu deuq khawfni, aryaq yawhuiq yawgor naeq-aer maqtaf ni yawqghaq nav tiqkawv lof diqdir yamr-eu jeq nga laer yanoeq taq-awr nae smrdawq tiqdawq nar, smrmuiq muiq-eu maqaer, irsaq saq-eu maqaer, tiqkawv lof-aer mrdiq-eu zanrdawq pyeuf-awr Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser de laer aqdui-anr bae toeqmaeq luf-eu jeq pyeuf-a laer noeqtaq kar-eu arlawq. Yawmuiq yawq-anr bae irnyawq ma aqyuif aqnyir deuq, naqba oeq-anr bae aqdui damq ngae, Miqyaer aer-eu lof-aer damq tsaq-euq nar, uqduq tanq yawhuiq 27 yawzaq 30-anr bae laer aertaq aqyuif aqnyir deuq, damq tsaq nar de damq tsaq nar, maqdamq tsaq-eu deuq aer maqngeur, damq tsaq nar aqdui aertaq ngaq laer ngeur nar, haeq laer aertaq ngaq. Uqduq tanq yawhuiq 27 yawzaq 30-anr bae, dzaqlaq heucaer maqaer, arsiq arlu maqaer, mirtsaq-anr nae kharmr za-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer tserbymr tiqbymr-aq Sanqpaq Miqyaer-euq myawq mae laer aertaq. Aqdui aqkaq-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq myawq mae laer taef aer laf. Taiq mirkhanq jawr mirnae Taiq Jarlif-anr bae aqjeq aer keuvle ma arlawq. Taiq Jarlif, tsaqbaf keqjiq-anr khawf ngeur, tsaqbaf mar taqtaq-anr sawq par siq lawr. Heugar khawf ngeur, Taiq Jarlif khof dmq jav gar oeqdmq-anr keuvni, Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr jeq pyeuf-a laer aertaq. Aqdui nae mr nae mirtsaq-anr nae kharmr za-euq heu dawqtawvluf lafkhoer tserbymr tiqbymr yawmuiq-aer yurdov nae damq ler nar, nawq nae ngaq nae damq ler-euq khoermawf-anr bae, Miqyaer aqjox sawr-eu nga nar, yawmuiq yawshawr jeq laer sawr nae hageuf mae. Aqmeq. Yawmuiq yawshawr jeq tov-aer nar, yawmuiq yawshawr jeq laer aer-eu teu-aq, aqgeu ngae aer-eu nga aernar, yaqnyir deuq, nawq nae damq-eu ngaq nae damq-euq khoer Miqyaer aer-eu lof-aer yurdov-awr nae damq nar ngae sawr-eu taef mae. Iqnan Kalizaq armawr bae jawr nae sheuqghae luf-eu Miqyaer gar mr zaqdeuq yawqghaq navluf, yawqha maeq gar narhaq taq-eu narhaq luf-eu deuq-anr bae maeqluf mae. Miqyaer aer lof-aer damq kar-euq laer lawr. Tiqghaq nav Miqyaer aer lof-aer damq mawf laer maeq nar, maqnarhaq mawf-aq coeqler-aq, deuqler-aq, micaer baf-anr nae deuvnaeq lof heulof ghae-iq-aq, Miqyaer aer lof-aer damq mawf laer aer maeq nar lawr. Yawkhav-aer deuqler-aq, teunav maqtser deuqler paq-aer ghae-eu tiqdawq aer maeq nya-eu yaqnyir deuq. Teu-aq, yawqghaq nav ngaeqluf-eu mirnae teutiv-anr beu yabi jav nga lawr maeqluf mirnae, teunav maqtser deuqler-eu nga jeq laer ngeur nar, maqdamq ni jawrgar damq lar-awq laer aernaeq-eu navmaqtser, damqluf gar nae Miqyaer dawq-anr maqtsaq nga laer, Miqyaer dawq-anr tsaqni damq-eu jeq nga laer aernaeq-euq teudawq-aq deuqler jeq-a. Aerkhawf, nawr Miqyaer gar mr tsawrhaq le laer ngeur nar, ngar Miqyaer gar mr tsawrhaq le laer ngeur nar, deuqler khawf deuqler-aer yamaeq mae. Heulof-aer maeqnaeq-euq gar maqha geuf-aer caelar-euq nar, nawr ngaeq-eu khoer, nawr jan-eu khoer, nawq nae mr-euq khoer tsaq ma laer ngeur nar, aqyawf ghaq nawq nae cae-eu maqnga, Miqyaer nae cae-eu jeq nga. Teumirnae tiqpov nav, Jarlif yawoer dmq-anr haw ngae, Miqyaer-euq zaqdeuq tiqjeq nav mrlaeq ngae, Miqyaer-anr bae lawrnaeq-eu laer jeqzaq teu yur nae lar gar, iqbax taqkhar za-eu jeqzaq nga lor, yawmuiq nga lor, maqmuiq nga lor, yawshawr nga lor, maqshawr nga lor laer, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq nymr nae ya aer nar, pirma deuq cawtser naeq-awr, iqbax taqkhar za nga laer ngeur nar, heu-aq maqgeuf nya nga de, yagha par laq-ir nga laer aernaeq-awr nae yabi lavpar laq-ir-eu lof-aer, iqnan aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq tiqjeq nav Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ni mrluf sharluf gar yamawr ngae, aernaeq nya-eu Miqyaer gar mr tsawrhaq yawq. Aqmeq. Heulof-aer aernaeq nya-euq nar, tiqnan tiqyamq keuvlar ngae, aqyawf nuima-anr bae Miqyaer gar mr-awr nae, aqyawf siqnya lar-awr noeqpar lar-awr zifdan ni mrlar-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukanr tafler nae, aqdui Miqyaer-anr bae yawmuiq yawshawr shawr-aer maqdamq-eu nya maqdamq nya-eu teu, yawqha-anr khawf jav-eu lof-aer yawqghaq yawq nae jir taf-euq mae. Yawjeq majeq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq garkawv-anr bae haw-ir ngae, aqyawf jeq aqyawf-anr maqboftaq-euq teu yawmyaq yamawr-aq, maqsiq ngar maqgui mawr-eu gar nawmaf gui mawr taq lawr maqsiq lawr. Nuipanq, nuipanq laer arnuiv teu nuipanq garkawv teu boftaq-euq gui mawr-euq gar maqdur nya nga. Jarlif lafkhoer lawr. Nar, arduq, arduq guiqlanq mr-aq saqlaq tiq ghaq nae bi narhaq haw-eu ma. Jarlif lafkhoer khar boftaq lor taer yamr-euq nar, arduq kaq nae mr dzaq khawf dawr dzaq tiqjeq maqpar yadaq ma saqlaq-awr laer arduq laer maqboftaq mirnae laer saqlaq tiq ghaq aerlar haw nga bae lawr. Haeqgar uqshoe gui ghae-euq uqduq tanq yawhuiq 27 yawzaq 30-anr bae aqyuif aqnyir deuq-aq, arduq anr nya laf, nuipanq anr nya laf, maqanr nya laf laer arduq sharnoeq kar-eu tiqpov par gui pov ma de. Dzaqlaf ghovcaer maqaer, arsiq arlu maqaer, mirtsaq-anr nae kharmr za-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer tserbymr tiqbymr-aq Sanqpaq Miqyaer-euq mae laer aer-eu nga. Arduq khoer mirtsaq-anr maqka ni aqjeq-anr ka-ir laf, nuipanq khoer mirtsaq-anr maqka ni aqjeq-anr ka-ir laf laer nar, mirtsaq-anr maqka ni tiqjeq maqka nya-eu nga. Teumirnae mirtsaq-anr nae kharmr za-euq laer aer-eu mirnae, arduq nuipanq laer khoerjeq-eu jeq laer bof jawr-eu maqloq ni, mirtsaq-anr nae mr za-euq aer gar anr jir mae laer aernaeq mawfnya yaqnyir deuq. Ngaq dawq tiqdawq, yawmuiq yawshawr jeq pyeuf-eu mirnae aqdui Miqyaer-anr bae damq dzeur-euq nar, damq-eu khoermq yawmuiq yawshawr jeq pyeuf-eu mirnae, maqbi jawf-ir ni, maqbi laeq-ir ni, maqbi banq-ir ni yayanr-eu mae. Khoerdeuq aqgeu deuq nga laer ngeur nar, nyaeftaeq nae gar mr deuq-a. Dzoeqdzaq mr-eu deuq laer ya aer nga. Jeqhmq gar nae daq-awr, zmq gar nae daq-awr, bawqtov tov gar nae daq-awr, Miqyaer nae aer-eu lof-aer damq taq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer nae aer-eu lof-aer zmq-eu jeq bawqtov ya tov-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf gmler nae bawqtsaev nar geufnya mae laer tov maqnga. Aqdui gmler nae bawqtsaev-euq khoer-euq, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr bae tsaqni maqbawqtsaev le laer ngeur nar, dawqtawvluf gmler nae zmq ngaq gar iqbax lafkhoer zmq-ir nya-eu. Aqjeq mirnae dawq heu dawq aer-eu nga laer ngeur nar, haeq laer aertaq nga. Bawrtsanq yawhuiq 18, yawzaq 25-anr nae 32 nae gui ghae mae. Aqjeq yawmanr nga arlawq. Aqjeq yawmanr nga de. Aerkhawf ni laer dawq ngaeqngaeq-aer ir ghae ma nga arlawq laq. Yawdawq aqyawf-aer lawr. Aqdui Miqyaer bae damq ler aer-eu haeq gar tiqpov tiqpov, 17 bala 21 ngae nga lawq. Uqshoe ma ngar dawq ngae lar mae aer dzeur-euq nar, 11 siq bala arsaq saq-ir jawr-anr jawrnan nae nan janr laf. Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu bawq dawqjanr dawqbae-euq nar, aerkhawf aqduimaf nar yawqha jawrduq jawrzar teu aqcawq nae maqdur ler laer keuvle-eu aryamq khawf maqdur ler-eu nga. Aqcawq tiqgar nav 11 siq-anr ler nae maqngeur nar maqkeuvle jav, jeq ler nae maqngeur nar maqkeuvle jav, tiqgar nav 10 siq-anr ler nar keuvle laer nya laer jav-eu baqdanae, arnan aryamq lawnmr yawduq duq laer maqaer nya nga. Aerkhawf aerduq nya-eu tiq hmq nar, Miqyaer-anr nae guiqlanq huiq ma laer aerkhof-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu loq. Miqyaer nae gaq-eu taef maqjir ni, yawqha bidzaq-eu jeq hawr nae siqyoeq bisaef-eu jeq laer Miqyaer nae bifnaeq taq-euq teugar jir ni tser shawq-eu loq nga. Siqyoeq saef-eu maqjav ni dzaqjir nar khawf maqsaef-ir nya-eu mirnae, keuvle-eu maqjav mirnae Miqyaer guiqlanq-anr maqdov haw nya nga. Teumirnae aqdui damq-eu laer aer mae jawr, aqduimaf aqcif yawjeq jeq laer sharnoeq-awr nae pyaeqnaeq jawrkar-euq arlawq. Bawrtsanq yawhuiq 18 yawzaq 27-anr mae. Ngar nmr maqsiq ni heugar aqjox mrluf-eu laer lawr, aerkhawf Miqyaer-euq dawq aqjox jav nga laer maeqnaeq mawf nya. Aqdui Miqyaer bae damq ngae, Miqyaer aerlof-aer damq-awr zmq ngae jir ni Miqyaer aerlof ya zmq laer aer janr-eu ma lawr. Khoerlof-aer zmq ngae khoerngae, yazanr-eu tiq hmq nar aqgeu jeq nga aernar, yawjeq majeq. Jawrnan aqyawf jawr aqyawf guiqlanq shar ngae damq-eu maqaer, tserbymr tiqbymr damq-eu maqaer, nuijeq aqgeu jeq damq-eu maqkaq, Miqyaer-anr bae damq caev caev-euq jeq pyeuf-eu baqdanae laer aertaq. Uqduq tanq yawhuiq 27 yawzaq 28-anr mae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya anq maqya yeur-a laer, taqanq taqyeur aertaq Miqyaer bae damq-eu jeq. Heudawq nar nmr aqcawq gharduq aqjeq kanq-ir jeq-a. Aqjeq mirnae nar anq-eu jawr-eu mirnae lawr, anq-eu jawr yeur jawr-eu mirnae lawr. Uqduq tanq yawhuiq 27 yawzaq 28-anr mae, nawq nae ngaq nae aqgeu jeq damq laer-eu maqkaq, Miqyaer-anr bae damq sawq nar damq caev caev-eu jeq pyeuf-eu mirnae maqya anq maqya yeur-a. Nar gar anq zanr jeq tiqdeuq jawr-a. Heudeuq-anr khawfni ghaq bifmawf nya. Nuijeq zmq-eu loq nga laer pyur dovlar ni bawqdov dovle laer ngeur nar, Miqyaer-anr bae damq-euq khoer maqngeur. Yawqgar yawq tiqgar garkawv lafnyir kawv yurtaq-anr nae anq laer aernaeq mawf nya. Uqduq tanqnymr yurlaf-anr Miqyaer damq ghaq-anr nae anq-anr jawr-eu teujeq maqngeur lawr. Teujeq-aq Miqyaer-euq dawq-anr mawf ler-a jeq. Taqanq taqzeur laer aertaq-euq mirnae, nawr arnavni muiq-eu bawqdov dov taq khoer hmq aer maqngeur nga. Taqanq taqzeur laer aer-eu baqdanae teugar yabi jir nga Miqyaer nae aertaq-euq dawq nar. Aqgar yawq-ir-eu shaq-eu tsawrhaq-anr bae bifnaeq-ir, aqgar bifnaeq-ir-eu khawf taqanq taqzeur laer aertaq-euq bae banq ler-eu nga. Tov-aer Miqyaer bae damq-eu jeq-aq, aqdui jawrpaw geufkhof jeq-aer maqjanr nya nga laer aqdui noeqtaq-eu jeq loq mae. Heugar laer bir nae naeq keuvler ma lawr. Arnavbav aryamq jav nar narhaq puq ma ngar gar jawr saqlaq ghaq-anr bae lawr. Nawr heugar jawr-eu aqjeq ya za jawr le laer lawr. Nawmaf-anr maqbi siqbi nar-aq le nga lawr. Aqjeq aqjox za le laer, aqsurghaq biflaf laer, maqngeur nar gar uqduq tanqnymr lafkhoer nae dovlar-euq nae dzaq-eu ma lor laer lawr. Aernaeq nya aqyuif aqnyir deuq, aqdui Miqyaer-anr bae yawmuiq yawshawr jeq damqler nae, Miqyaer yawmuiq yawshawr jeq laer hageuf nar maqya lavjawf-aer keuv ardawq bae nanqba tiq. Miqyaer-euq zaqdeuq nae damqler-euq aqgeu gar dawqpae ya taq-ir-eu nga nar, yawqha-euq dzawrduq-anr bae jawr nae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq-anr bae bidzaq-eu, bidawr-eu pyawq-anr bae ardawq ya ghae-eu mae. Yawqjeq yawqjawr gar maqya zmq mir-a laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf ardawq bae paq-aer ghae-eu bae ardawq maqbae ni yawqha yawq-anr bae bae-ir sawq nar, laeq-ir sawq mae. Arnavni laeq-ir-eu nga laer aernaeq nya aqyuif aqnyir deuq. Arnavni laeq-ir-eu nga laer. Jarlif lafkhoer aqduimaf yawqghaq nav siqnya ma lafkhoer yawhuiq 3 yawzaq 10 bae laer aertaq. Ngaq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni tserbymr tiqbyan yurlaf laer. Heugar dawq heu smr dawq-anr bae aqduimaf sharnoeq ghae mae. Tserbymr tiqbyan-aq uqduq tanqnymr tsov gharduq maqngeur nga laer mawr-a ma. Uqduq tanqnymr jav ghaq dzeur ngaq laer, uqduq tanqnymr jav ghaq dzeur gar yurlaf aer-eu nga deuq. Uvlar gaq-ar lawq. Uqduq tanqnymr tsov gharduq maqngeur nga tserbymr tiqbyan-aq. Uqduq tanqnymr jav ghaq dzeur gar yurlaf-aer mirnae aqjeq gharduq nga nar dzaqdzaq dawrdawr gharduq laer aer-eu mae. Nuijeq jan-ir laer aer-eu maqnga. Teumirnae ardawq bae hmq bae maqbae ni yawqha yawq-anr bae-ir sawq le laer ngeur-eu nar, lavjawf-eu jeq pyeuf-ir-eu mae. Aqjox lavjawf-eu, bawrtsanq yawhuiq 18 yawzaq 27 nae 32 bae gui ghae mae, laer gui ghae ma ni nga ni. Heu nar, Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq nae aertaq nga Leqbir tsawrhaq nae lawr. Leqbir tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr biflaf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq tserbymr tiqbymr nawmaf za ngae, tserbymr tiqbymr nawmaf par yurdov-awr, zawr muiq-eu daq-eu jeq lof-aer Sanqpaq Miqyaer-anr yadamq mae. 29. Khoerlof-aer janr-awr nawmaf khawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae damq naeq lar-awr, kharza-euq tserbymr tiqbymr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq saqbymr pyeuf-eu zawr muiq-eu daq-eu jeq aqyawf-anr yadamq mae. Zawr muiq-eu daq-eu jeq heu Sanqpaq Miqyaer gharduq aqloq-anr nawmaf yabif mae laer. Aermawf-eu nar, aqdui nae uqduq tanqnymr yurlaf-euq tserbymr tiqbymr teu, jar-ir tserbymr tiqbymr yurdov nya-eu taq-anr bae yabi le nga. Nymr nawmaf narhaq ma de. Parlo yeur nae, parlo teu tserbymr tiqbymr yurdov nya mae lor. Nuirmanq yeur nae, nuirmanq teu tserbymr tiqbymr yurdov nya mae lor. Maqyurdov nya nga. Aqdui Miqyaer-anr bae gaq-eu tsawrhaq deuq nae tserbymr tiqbymr daq-euq teu aqgeu gar deuq yabae-ir nga nar, aqyawf-anr bifnaeq nae aqyawf jir tserbymr tiqbymr yurdov nya pawq bae yabae-ir-eu nga. Aermawf-eu nar, Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq-anr bae bidzaq bidawr-eu laer aer pawq-anr bae bi le-awr nae, aqyawfmaf jir ni za ngae, maqdzaq mae nar tserbymr tiqbymr ya yurdov-a laer aer nga. Yawzaq 32-anr bae irkeuv ghae haeq laer aertaq nga ya irkeuv. 32, 32-anr bae dzaeqlar-euq khoerdeuq-anr nawmaf hawr-eu nawmaf-euq miqsawrzaq deuq jawrduq maqtser ni dzaq nya taef-a. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq-anr bae bifnaeq ngae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq jir ni tserbymr bymr tiqbymr gar yurdov-anr nae yadaq ma laer aer nga. Khoerlof damq ghaq dzeur sawq nar-euq gharjer-eu ghoeqbymr khoer, aqyawf hawr nae aqyawf miqsawrzaq jawrduq maqtser ni aqgar dzaq-awq iqbax maqkeuv le-a laer aer nga. Tov-aer nar, maqyurdov ni dzaq nar keuvle-eu nga iqbax. Maqyurdov ni dzaq nar keuvle nga iqbax. Yurdov nae dzaq nar maqkeuv le-eu lof-aer, aqjeq mirnae aernar, khoer-aq saeqghawv lafkhoer nawmaf gar mr-euq mirnae za-euq ghaqgar poeq mae. Muiqdzaeq-eu deuq yurdov-awr Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf tiq ghaq, nawmaf miq ghaq nar dzer-eu deuq-anr nawmaf dzaq ngae, nawmaf iqbax maqanr-a. Aerkhawf, muiqdzaeq-eu deuq yurdov-awr maqlawr minav-aer dzaq-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae damq-eu muiq-eu shawr-eu jeq-anr maqya lavbyawf-eu gharduq zanr-euq khoerlof-aer janr nar, nawmaf saef gar yadaq naeq-a laer aer-eu. Heu nar, Miqyaer gar mrluf tsawrhaq deuq-anr bae, Kalizaq-anr mr-aer yaq tsuif geufluf deuq-anr bae aer-eu mae. Yawqha ghaq jir ni yawmuiq-aer ghovshaw taq nae damq-eu tsawrhaq yagaq-eu lof-aer, zmq ngae pir ngae khawf yawmuiq par yagir mae aer-eu mae. Lavlaeq-eu teu-aq tsawrhaq-anr lavlaeq maqngeur nga ya. Miqyaer-anr bae lavlaeq jeq. Lavbanq-eu teu-aq tsawrhaq lavbanq maqngeur, Miqyaer lavbanq jeq pyeuf. Teumirnae Miqyaer-anr lavbanq jeq pyeuf-eu baqdanae, darnaeq-eu ghaq Miqyaer nga. Ngaq-euq baenae tiqpawf-aer cawv saer-a ya jir deuq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Ngaq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Heugar armyav ghaq jawr-eu maqsiq yawqha nuikhanr geuf ghae lawr. Aerkhawf ngar aer caw laer aer mirnae ya aer caw nga lawr laq. Ngar aer caw aer mirnae ya aer caw nga nae maqpar ghae nya nga nae aer. Tiqpov pav aer caw siq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Nawq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq laer sher. Heu nar, aqcawq-anr bae sarkir kamq naeq nya lar-euq, naeq nya lar-euq tsawrhaq deuq ardui lar keuv-a tiqpov taef. Ardanq bae mq nar yawqhar yawqha aer taef nga lawr. Aer caw sher ardanq bae dawq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Ngaq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Aqkar nya taf nar yawqha nuikhanr taqgeuf de. Yawmuiq paq-aer damq. Heulof damq-eu ir-anr taef maqngeur, aqcawq-anr jir ya aer naeq-a. Paq-aer caw siq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Nawq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Tov nar, smrdawq tiqdawq nar, bi aer caw-awr nae aqcawq-anr bae heulof taq aer laer naeq-ir de. Smrdawq tiqdawq jav aer caw kar-eu, tserbymr tiqbymr Miqyaer-eu myawq. Ngaq-euq nuikhanr geuf mar nawq. Iqnan aqdui Kalizaq deuq lafkhoer maeqluf khawf gaq, narhaq luf khawf myanlar gar nae dirdav-aer maqdamq laer maqdamq le laer haeq laer jawr-eu mae. Ngaq-euq nuikhanr geuf le laer. Heugar armyav ghaq maqdamq ni jawr lawr maqsiq de. Aerkhawf iqnan aernaeq nya yaq jir deuq, danqbae nae damq-awr sher. Miqyaer bae damq-eu laer aer-eu taq, tsawrhaq tiq ghaq ghaq-anr bae cawba-eu maqmuiq maqngar de. Aerkhawf khoernav maqtser muiqdzaeq-a laer aernaeq mawfnya. Tsawrhaq tiq ghaq ghaq shaq gar cawba-eu teu arnavni muiq nga deuq. Nawq-anr bae cawba naeqlaf khawf arnavni muiq-eu nya. Tiq ghaq ghaq cawba-ir khawf arnavni muiq-eu nya. Aerkhawf teunav maqtser aqyuif muiqdzaeq-a. Miqyaer bae damq-eu laer aer-eu taq, Miqyaer bae damq-eu ghaq dzeur nae hawr nae aqcawq-anr cawba-eu teu yamr ya. Aqcawq-anr cawba nar Miqyaer maqdamq khawf geuf nya mae laer maqngar-a yaq jir deuq. Ya aer jiqjir le laer ngeur nar, Miqyaer bae damq paq-aer ghae jeq damq ghaq dzeur-euq nar, nawr maqjav garkawv ni hawq bae jan-anr nae aqcawq-anr bae cawba-ir-eu taq Miqyaer nuikhanr shir jeq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer bae damq-eu jeq damq ghaq-awr nae aqcawq-anr bae maqcawba ni jawr-euq khoer, Miqyaer nuima tsaq gar anr ler-a. Aqjeq mirnae, haer aqcawq-anr bae cawba khoer maqjav-eu mirnae maqcawba-ir nya nga. Aerkhawf iqnan aqdui nanr pov-a, Miqyaer-anr bae damq-eu jeq maqdamq ni tiq ghaq tirghaq ya yur yur-aer cawba jeq taef-aer mr-a. Miqyaer bae damq-eu jeq damq ghaq dzeur-awr nae taef-aer aqdui Miqyaer-anr bae taqhuiq taqmanr jeq pyeuf mae laer aernaeq mawfnya. Miqyaer-anr bae damq-eu laer aer ngaejawr, Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 18-anr bae arsaq saqyar yaq lar mae arlawr. Maqlaqkir yawhuiq 3 nar, deuvlanq ni tserbymr tiqbymr damq garkawv aer-eu mae. Hawr-eu nuijeq damq-eu, uqshoe ba ardanq bae-aer ngae gui-euq Maqlaqkir yawhuiq 3 yawzaq 8-aer bae, tserbymr tiqbymr hawr nae nuijeq damq-eu khoer ngaq nae aer-eu maqdamq nga laer Miqyaer aertaq. 18-anr bae aqjeq aer-eu nga aernar, haeq laer aer nga yaq ni deuq narhaq kar-eu. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq hawr-eu maqtsaq maqdawr tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu garkawv hawr-eu, ngaq-euq aerdawq narhaq-euq tsawrhaq hawr-eu maqnarhaq-euq tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu garkawv, ngaq-euq tsawrhaq deuq tiqpov yamawr duq taef-a laer aer mae. Dawq heudawq aqgeu gar aer-eu nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr bae bif-eu damq-eu tsawrhaq tiq ghaq hawr nae, Miqyaer-anr maqbif maqdamq-eu tsawrhaq tiq ghaq laer, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf tiqnan yamawr duq mae laer aer-eu nga. Aqjox ghae nga laer, aqjox beugar nga laer. Teumirnae iqnan ghaq bif mawf nya. Nawr damq-eu teu aqdir aqmar Miqyaer dawq-anr tsaqni damq-eu ma lawr. Ngeur mya laer ngeur nar, ghaqbyaev maqbyaev ni mr ghae le-awq laer aernaeq mawf nya. Nawr damq-eu teu Miqyaer dawq-anr maqtsaq nya laer ngeur nar, lavsav-awq. Lavsav nae yawshuif shuif laer mr par-awq. Yawqha gardanq gardzer jawr-eu tsawrhaq maqdamq nga laer nuima taqcawv. Khoerdeuq haw-awr nae nuima cawv lef laer ngeur nar, ngaq-euq dawq-anr narhaq-eu tsawrhaq-awr maqnarhaq-eu tsawrhaq aqjox beugar nga laer tiqnan yamawr duq mae laer Miqyaer nae aertaq-euq dawq teu dawq keuvle ngae, nawr-aq Miqyaer dawq-anr maqnarhaq-euq tsawrhaq laer aer-eu lafkhoer jawr-eu mae. Heu-aq Miqyaer zaq maqngeur deuq aer maqnga yaqnyir deuq. Miqyaer zaq maqngeur deuq aer-eu dawq maqnga-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu aqdir, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu bae aerluf-eu dawq mae. Teumirnae aqdui iqnan heugar larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq armur yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bae damq ngae, aqdui nae mrtaq-euq keuvle-eu siqbae bae le-eu arsiq arlu-awr nae pyurshuir myawqganq damq nya teu loq mae. Nyiqdawq tiqdawq, Miqyaer-anr bae maqcae ni Miqyaer nae aerlof-aer damq-eu tsawrhaq pyeuf kar-euq. Smrdawq tiqdawq, Miqyaer-euq zaqdeuq yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dini yamr mae de. Aqma aqda danzar zaq maqmr dan nya, zaq-euq danzar aqma aqda maqmr dan nya. Aerkhawf aqdui aqkaq zaq nar aqcawq tsawrjeuq lafkhoer nmr maqsiq. Aqdui aqkaq tsawrjeuq nar, aqma aqda deuq uqduq tanqnymr le nar zaqdeuq maqle, zaqdeuq le nar aqma aqda deuq maqle laer teu aqjeq yawmyaq nga. Yaqmyav le nar khaqdzer-aq maqle laer, nar gar nae nar tiq ghaq par ghae nar khoerghaq-anr maqmawr mawf nya laer maqle le laer par pyeuf ya nar. Khoerghaq maqmawr mawf nya laer khoerghaq-anr nuima maqsar nya maqmawr nawr nya laer maqle le laer lawr. Aernaeq nya aqyuif aqnyir deuq, aqdui Miqyaer uqduq tanq-eu Miqyaer damq-aer gaq tiqghaq gharduq tiqghaq maqdan nya. Ngar ngaq-euq gharduq damq nya taef-aq, ngaqli ngaq-euq gharduq maqdamq dan nya. Aqyawf aqyawf yadamq ma. Heugar aqbar tircuiv mawr-ar ni aernaeq nya, tiqghaq tirghaq maqdan nya. Aqdui saf tiqghaq gharduq tiqghaq maqghawr dan nya. Dzaq-eu tiqghaq gharduq tiqghaq maqdzaq dan nya. Ngar arnavni dzaq khawf ni ngaq-euq zaq-anr maqdaef-a. Ngaq-euq zaq arnavni dzaq khawf ngaq-anr maqdaef-a. Ngar saf arnavni ghawr khawf ngaq yaq maqghawr ni maqjawr nya. Aqyawf yawf ya ghawr-aq. Teumirnae aqdui Miqyaer damq-aer gaq aqyawf ghaq yawf naeq-aer taf. Tiqghaq gharduq tiqghaq maqdan nya. Yawqghaq navluf naeq-aer taf-awr yawqghaq navluf yamr-eu jeq pyeuf-a. Oeqdawq tiqdawq nar, Miqyaer-anr bae tserbymr tiqbymr damq ngae, Miqyaer nae aerlof-aer damq nar, yawmuiq yawshawr jeq laer Miqyaer hageuf-eu mae. Ngaq dawq tiqdawq arsaq saq-ir-eu, aqdui nae Miqyaer-anr damq taq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq pyeuf tsaev tsaev-awr Miqyaer yawmuiq yawshawr laer hageuf taq-eu baqdanae, maqlav yawf ni, maqlav laeq ni, maqlav banq ni mrnya-eu loq mae. Heugar nyaeftaeq nae gar mr-eu deuq ni, lavbanq nar, lavlaeq-euq nar, dawr keuvle-eu mae. Heu-aq yaqkhaer yaq-euq nar Miqyaer-euq dawq-anr bae aertaq, shir-eu jeq keuvle-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan arsaq saq-eu dawq heulof maeq-awr arsaq saq ma. Miqyaer-anr bae taqhuiq taqmanr-eu ghaq, khaqmae maeqboeq nae taef taqhuiq taqmanr nya-eu lof-aer, aqdui jawrpaw nae mr-eu shar-eu jeq nae taqhuiq gar jir Miqyaer noeqmawf mae. Khoernav maqtser, Miqyaer aqyawf nae aer-euq lof-aer daef-awr, Miqyaer aqyawf nae aer-eu lof-aer damq-eu Kalizaq armur, Kalizaq arghaq, Miqyaer gar mr tsawrhaq pyeuf kar-eu laer kurcawq-awr arsaq saq ma. Yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur.